Автофажағын скурдят жаққыбын нүккананнай, штайын балханандарнай. Ода курдятчын фашиват күдна еріштоны. Жарак канчыта фандыр зағчыта, кафчыта ама автодартыр. На абон уашагдыр, анаманг удона его. Музыкант фандыр зағдаг кокойты Эльбрус. Агашнам су Эльбрус. Арфа ягуд. Дидаша бибонтай айвад маштырвар жонзинад кайрахаштай вы ансомбам барануна да бабуштай да бабуй хота Маргита о тыңжын гонду дыштына республика Евдая маштына. Швалым коттан вад на хазары азухайдар куштон на бабу ама яхоте курмбар дышты мэй куджар дышты қалзагай. Чизы баллай кел сахта, чизы гитара эл сахта, чи жарга котта ама кудиша гуди образование сам науди. Фала цепар халаша юкуна жардышты. Хафты мажардыма стадимы, хафты мажардыма на хышти хаусы жараг, хаусы жарджыта, хауша айвад. Ама ватсаган мана абону юнг хаусы музыкалон мыккаджином хашын, ама мабон кудафты хашын, ама илар хайн саме хуждар кана. Эльбрус, вода асаг хазар бинон тай ничи жыта ды фандресах дыныл ахурканым хибарай кайсыттауи? Пандера ничи жыта. Школае сказдару урока баттам перемена раттуйматтам рахыштам школа марлаштуй сидар коп. Хима усу коп тынг дишагмам кашти жан хасу копасы. Копе шиштойме вад та самейдерним барштуй. Вот термем тынг дишаг кашти жан хамси ме кфигун коттон. Вот суди пианино. Вот захат фитони вот пианино. Пианино байгуме коттом, салдар хасну коттом. Фаздышты я звук-то мажардама. Ма салдарашта жираса ди менам школа марбасы ди юшул гоймаг, ама я котта я хисан школа фендер загдаган. Амал камани кай фенде шахур канын фендерл. Уй калма кашсан сам клашыма басамон зенен фцак суу схожану саманай кавы, ама са ахур канзан хемаждар басыттан. Басыттандын ама жаган хафта жан ма бабу жан хауи яхот хаушта жан жарын жонын фаз жан сагдынна жон ма жан тынк фанды шахур кан ма жан тынк интересно хай сиу мамне басамытта салдар сагда мне хадык дракотта ама радио тун ахур канан тамай фахур котту ме ма жон гадарна котта фандрей сагдыной фала хазар крас басу котту ме кажарта котту махини мараднам вадмам нана уй мамр кашта котта бафи пайта ма дмнафта Мадам, махжар чтени сачта канеш, что жарт на целую трашу. Хмам на фцак сагда кота махга на целую трашу. И между жарта, мей жарта махинема. Батай мен нарава ди махин мер батай арашт котун кандер. Мей карашт котун ди мфақардари. Батай менана фиқшта. Ама я кубан баршты фендер масал. Юад мен фендердар бал хатту я ма куттар афта ангултан. Аус айвадан. Мажарда матынкстади махор котун. فاخر كوتون اخشجم كلاشما اما اخشجم كلاش فشتما منانا اكوتا غورا تليцейма اما اخر كوتون اجوم كنت فندرل افتا общеобразовательный اخر زاوت предмет тадер فلا مجرد ما نزشت وساخر تف فندر ما تقدر كتر مجرد ترنتا اما كيجغنا قوا اخر در واتسغن جر كوتون شتي ما خيوف خاصه ما اندر خرج اخر كوتون وندر خرج اخر كوتون ما تنكشر شرلا واغدشت ما اخر گنجتا Фала Эльбрус гыцыл фаштадарда кухабафтадна, айватты колледж мубасаун. Уй фашта фандеран я аткубажтун гыцыл фылдар уже кайжагына ка музыкалон грамотадар кушахур кутун. Вад уже агрун райдутун чикут сагды. Райда я на Булат Гапоевича, ште мистулата Ириная, ревашта Симая. Ама бажтун Бородинский шахал. Колледж культуры ахурганеге куша гражданты булат. Ай мажардам тинк фаз диасту када. Уйтахама абоны йонга ме хуждар ничи абоны йонг иронай вадан я рашугдар бендур я адамон бендур хаша гражданты булат. Ама мана мажардам сади адамон бендур адамон мелодита адамон мана кудерав жарштышты абоны йонг махма кут фикушинса куттой хафта. Ама харда махуркан мабас. Дуаж фахр коттон, гражданты булатма, штырбужныган,
أما من بولات جدنت بولات آدم مستختتن باورجن كوتا ما أبونا يوم درس خشن أبون كدافته آخر كنن Не подтержонам булат жонын зинеті машкоқтинеті тахайна, фала абвахштыр яунафата исмы тажарда масабахаштай. يونافتي وديما نافته يوخات سترساق داخل كوتام ساق تخين ملزق مدام منافته هير مدام اسم ملزق ده هفته مدام كدخي ما جاغن ير ملزقان جانا قرد دنجردن كجاغن تن دنجر ملزقدن فلا جاغن اما اقدم مدام كتام سر يبون دام كدو كتام كوش Я митунем қама бамбаштайшны? او ما يقوم بامبرشتاي اما يا كيجاغن يقو اقدو الكوتون اما يا اصاختون فتسجن بولات كنت فندي عفتي نصختون فلا كان در خشتك باك اخسفن كوتون اما يا جردم فاستدي ما مشار كورتا Еуда Эльбрус барагу аллы баршыг музыкант кайдауи армашт сағдга кайнакутай колледжі фалама жаргадарна? جارن ترايد تون ليتسي نمودي خور يا رجمونا بودي جانايت اولغا اما كات فندري استخدش ليتسي ود انا مانجي جارغا در كوما كناي انا مانجي ود فورتيبيانو در سخداي سالفيجو در اخر كناي اما كتر باسط تنما تشتيت تمزنيتشي ودي اما كجغني قو تشت اخشان لاوت تنما جارت تنج در شيما وسخور اريوني مدار ارتبشتيلر جلتن كجغني قو ايطالي تشيخي اما اسباني هي ودي فشتما طرف تجان رايدتون اما ما خيجرد مثلا رايدت ما خيجرد مثلا رايدت تاود صادر جارجن فشتون فيتون ادم جرد مدر فسدي اما كيجغني قو كوشن يرمخيو سماي فلدر جارج تمنوا فلدر سخت تمنوا ما من كدواي وطابا في سون جارم Эльбрус вуйфашта сагат Кавказа подсахадон институт теркаштадана? او نالچيك كوليج كفدن ود افندراشتن نالچيك ما ماخر كولتون انستيتوت باراج فصارتن بفخر كولتون اوچنا كيجغني قو هاوس انستيتوت ما جرد ما تنكستدي فلا كيجغني قو ومجي اندر как сказать другому учили то есть я там уже сидел на аккордеоне да كيجغني قوم ودي اندرجون زينت ما مش بادون كنت اكارديون هفتة المجر ما فسدي كيجغني قوا يرون فندر كاتشنو ديوم فلا فولدر واتسجن ودشت شا студент مش اخر جنجتا اخر كنت كلاسيكا موسيقى جن كلاسيكا باخاي موتسارتاي شابيناي ما سوختون يرون فندر المجر ما تنسدي Эльбрус фандырзағдажы аштай жарық қана жидашныятыр тыңг жындгондышты олдайдыр тамақ мөріштон фалмама автакашы сымыдыл актеры дашныяттыр тыңгыш видетті. Театралон? Не көйдамы дияқам қоды? Не жаронду шибін авты жақта. Хер фандыр хоржу, жарық қана хоржу. فلا كينو تدا تنكش في داوي تنك خرج اكتور دان ويتخم جارون دوشان جارون لگن نخزارچی سرودون شفل در كوردياتسو عقل زك سكنن عسخت تسن كنن عجارنسن كم در مزامت درايف نرا تخبطخ كنن ما فبعد اسمه مش خامبر دوين سوشت تلكت بس نقن كانسير ترافديشن ولدر قد كان مناير سمي مش باستوبات كانون университет ما اكتور كدمن راوي خصاو فندايوت طابفشي Эльбрус жағма оды абонды да күштайрай гонд жонынай, ама на телевизор ма каштандар жақ кам кушаш, сыдара жангард канафта, алы бондар күшт масауын күтбарак болма? Тыңстал мадам күшт мажарда ма үтхамаш кушын шабитима. Кушын швалаттык орд артары, ама кайжағын яқауы фонзажы жарда варштай, жарда синай. Мене уршак так тфазурнт на работу как на праздник, хаую макурдят. أما شتربوج نقدن أوس الشغلاتن شتربوج نقدن نروكا فاديتيلتن بارمن كيدتن ما خيراف ديشن أيفادا كود فندر زغدا كود روكا فاديتيل دردزدن أوركستراني روكا فاديتيلدن أما شاسران بومبيروات Дауандар Эльбрус Штырбужныг кайнамыр басытты абон, иштам
Трнын зинады айвады біржантым шхижаны мадак ухы юлдарда фанта бафтат. Тербужник. Ама на телевизор ма кашчатан абун сарвар жарак балварканзным дернан жах. Абон та на телевидении кашчатан фацаджидер эж балварканзнан барак бона жарак. Сагат ирыштона адамун артисткейма илур теримейма. Штеймама фандажаган амончынма арфа ягут юлдер. صار خورزينة تيراي جنوت أما كتريتر رشوغزينة تنبلك كدات يا خما مدن خصاو Abonu kalzak barak bon mahaney Na Rassina davdisham jardehey Na korduna bon jarsh mahaney Amonchen kalzak udal katsardehey Saymar kafam mahla puta chijitahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Saymar kafam mahla puta chijitahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Mahsalam yuma warjat tfajmahey Sardna ya falman qabsh ujhey Wabusn khashte ravd day rajamhey Mahal kadishtam udonay bujnagey Saymar kafam mahla puta chijtahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Saymar kafam mahla puta chijtahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Warjat fajma khonam shmachtarey Yuma fajaram yuma fakafamey Nayni sin tay khush dar junagdarey Ama sayuma adaman waramey Saymar kafam mahla puta chijtahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Saymar kafam mahla puta chijtahey Kaftey jardey fidav sin barak boney Saymar kafam mahla puta chijtahey Kaftey jardey fidav